Unyana kaPhindile akalali angavuki nanto. Ndiphinde ndavuka nelinye kwakhona. Ze ningadinwa kukulunga. Nokuba ungabonakala njengesisulu, ungadinwa kukulunga. Abanye nobenzela izinto ezinkulu eningazange nazenzela iziqu zenu, kodwa bawuthi bevuka kusasa ngomso bakulibele konke oko. Kodwa ke nalapho sungadinwa kukulunga. Ukuba ke ufuna ukungavani nabantu, bancede. Kodwa mntasekhaya, uzungadinwa kukulunga. Celwa ndiye munyana kaPhindile, ungadinwa kukulunga. Nokuba ungalala ngenyembezi, lala, kodwa ukuphakama kwakho emondlalweni uzoqhubeke ulunge. Latsho kumitshawekazi, watsho kumamtshawe, umolokazana woxhamela. Abanye abantu mntanam abanambulelo, kodwa usungadinwa kukulunga. Tshawekazi, ndidiniwe kukulunga, ndidiniwe kukulunga, kuba oku kulunga kusilungeli thina. Mntanam ke, endikuthethayo kukuba usungadinwa kukulunga. Xa usenza ubulungisa kaloku mSuthu, sukwenza ngenjongo zokufuna ukunconywa, kwenze kuba kufanelekile. Uyakhumbula mntanam ukuba konke okwenzayo uyazenzela, nokulunga ke kananjalo. Ewe, ukulunga ayonto ilula, ayilulanga tu kwaphela, kodwa ke uzungadinwa kukulunga. Nanini na, naphi na, uzungadinwa kukulunga, kuba ngenye imini okokulunga kwakho kuyokwenzela into enkulu. Uzungadinwa kukulunga, kuba ngenye imini okokulunga kwakho kuyose kukubeke kwindawo ongazange ucinge ukuba ungakuyo. Okokulunga kwakho kuyokwenza uhlonitshwe ngamadoda amakhulu ongazange ucinge ukuba ayoza kuhlonipha. Uyawungena kwindawo ongazange ucinge ukuba ungangena kuzo. Sungadinwa kukulunga. Ndivile, Tshawekazi, kulungile. Uzumcele ke nosombawo, cela amandla okulunga.